kuv yuav los qhia nej cov ua me tub me nyuam hais txog tus ntxhiab cua uas muaj dab ntxoog dab tso los yog dab tsi los ze ze yus, es nws yuav tuaj tus huab cua ntawd zoo li cas, pub rau nej cov me nyuam tau ua kev kawm thiab paub na. Es nej los mloog kuv tham thiab kuv qhia rau nej thaum pib rau thaum xaus, nej thiaj yuav paub hais tias yog zoo li cas. Yog koj mus laij hav zoov hav tsuag, qhov chaw ntawm koj mus ntawd yog nyob rau ib qho uas yeej deb thiab yog lub hav zoov loj uas yeej tseem txias tsawv. Koj mus txog rau ib cheeb tsam twg los yog qhov chaw ntawd, es mus zaum pheej tuaj dab ntub nrawv nris nrawv nris li uas pheej yuav tsug zog. Yus txawm yuav sawv thiab txawm yuav tig yus lub cev npaum li cas los zoo nkaus yus pheej looj hlawv hlias lawm. Nej txhob pw qhov ntawd na, pw tsis tau. Tej laus ib txwm piav hais tias thaum zoo li no lawm, yog muaj lwm yam yuav los nrog yus sib hloov kev, los yog muaj tej dab ntxoog dab tso los ze ze ntawd lawm, zoo dua ntais yus yuav tau hloov qhov chaw ntawd na. Ho hais txog ntawm tus ntxhiab cua, kuv yuav tham rau nej hais tias, yog nej mus txog ib qhov chaw twg los yog ib lub hav zoov twg, es yog nws tuaj cov cua txias txias uas koj mus zaum zoj, ib me ntsis lawm xws li yog koj txawm mus zov nas zov noog, zov lwm lwm yam tsiaj los ib yam nkaus. Thaum ntej tej huab cua kuj tsis zoo li ntawd, tab sis koj mus zaum zoj ib me ntsis, yog cia li tuaj ib co cua txias txias tuaj zoo nkaus yus mloog mas raug yus tej nqaij zom zaws ua yus ib ce xob vog xob vog tsawv uas lub tej plaub hau sawv tsawv tsees na. Ces koj ntsia, yog cov cua ntawd nws yuav tuaj ib nthwv twg tuaj mus dhau plaws rau tod lawm, tej me nplooj qhua poob tib tauj tib tauj zom zaws ntsiag zog. Rov loo tuaj ib nthwv cua txias zias tuaj ua yus ib ce xob vog plaub hau sawv tsawv tsees, ho tej me nroj tsuag uas nplooj qhua los poob tib tauj tib tauj ib yam. Tab sis koj tig mus ntsia saum tej ntoo kuj tsis tsim nyog hais tias cov cua yuav tuaj mus zoo li ntawd, tej xyoob ntoo kuj tsis pom co npaum li cas. Muaj ob yam, yog koj saib tus cua tuaj li ntawd uas yus yeej ntshai tsawv ua rau ib ce sib kha sib kha ntawd, yog cov cua tuaj qis qis txij li qab nthab rov hauv los yog txij taub hau rov hauv xwb, txhais tau hais tias yog dab ntxoog dab tso yuav los ze yus na. Koj ntsia seb cov cua tuaj rau qhov twg tuaj, koj ntsia mus rau qhov ntawd, tej zaum yus yuav pom. Yog tsov los zaum pem tej koj tsis ua zoo saib, tej me nroj tsuag lam zom zaws yus yeej tsis pom na. Nws dub txig zoo nkaus li ib kag nplooj tsawb qhua tsaus nyos rau ntawm tej xwb na, yus yuav tau ua zoo ntsia. Ho yog hais tias nej saib tus duab huab cua ntawd, nws pheej tuaj ib nthwv ntsiag zog lawm tuaj ib nthwv li ntawd, koj saib saum ntuj los yog saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo, yeej tsis pom co ua luaj li cas. Yog cua yuav tuaj mus li ntawd ntxim nws yuav co zom zaws tab sis yeej tsis pom co npaum li cas. Koj ho saib hauv av, yog cov cua nws ho tsis yog tuaj hauv av thiab, es yog nws tuaj txij yus taub hau rov rau saum qab nthab los mus rau tej ru tsev rov saud lawm, ho saum ub zoo nkaus tsis tuaj, hauv av zoo nkaus kuj tsis tshua raug thiab. Yog thaum zoo li no lawm, yog yam nrhiav noj nyob rau saum ntoo yuav los, muab hais ces yog muaj dab phim nyuj vais nws yuav los no na. Ces thaum zoo li no lawm koj ntsia seb cov cua tuaj qhov twg tuaj thiab. Yog muaj yam twg nyob saum ntoo yuav los, yog yus ua zoo ntsia lawm yus yeej yuav tsum pom na. Es nws tej ntawd ces luag tus hwj xyeej loj loj, thaum luag los txog ze yus lawm, tus cua thiaj zoo mus li ntawd. Qhov no kuv muab tham ua kev kawm thiab kev paub qhia rau nej tej me tub me nyuam. Tej lus tham no ntuj nram ub tej niam tej txiv yeej qhia rau peb tej laus thaum peb tseem hluas hluas. Peb muab soj ntsuam los yeej muaj tseeb. Tom qab no kuv muab tham rau tej muaj khub phooj ywg qee tus thiab uas leej puav ntawd, lawv khaws kuv cov lus cia cim kuv cov lus tseg, lawv mus laij hav zoov hav tsuag, muaj qee zaum cov huab cua tuaj zoo li no, tab sis yog tuaj qis qis hauv av. Thaum no lawv soj ntsuam raws li cov huab cua raws li qhov kuv qhia, muaj qee zaum tej tus pom tej tug tsov zaum caws vos ntawm ib sab uas ua nyom tsawv rau lawv thiab na. Qhov no mas yeej tshwm sim los muaj dhau ib ob leeg los lawm cov uas kuv qhia rau. Ho txij no mus kuv ho yuav piav raws los yog tham raws ib qho, raws li qhov uas tau tshwm sim rau kuv tus kheej na. Nyob rau xyoo 1995 los yog 96 ntawd, sab roob Phav Daj ntawm lub zos Huab Xees Taw Taib ntawd, peb nce ntawd mus ua teb rau saum theem saum toj. Yog lub caij hlawv teb tag uas cog nplej ntawd, cov txiv nkhaus taw qus los yog txiv plab qaib ntawd na, txi txi siav siav npua teb los noj noj, ces kuv mus zov txiv ntoo ntawd. Kuv mus txog saud, kuv mus ua tau ib lub chaw siab siab rau puag saum ntoo, tab sis lub hnub ho tsis tau poob, tseem liab pliv tim npoo ntuj. Ces kuv xav hais tias yuav nqes los nyob hauv av no ib me pliag tso, rau qhov laj laj nyob saud. Kuv nqes los txog rau hauv av no, muaj plaub lub pob zeb loj loj. Peb teb chaws ntawd thiab saum uas lub roob saud mas nws muaj tej lub niag pob zeb luaj tej lub niag tsev tiaj tiaj, txij npoo av los kuj muaj, tej lub niag siab siab los kuj muaj na, mas nws ua ua qhov cov zeb zoo li ntawd. Ntawm tsob txiv ntoo kuv zov ntawd muaj plaub lub pob zeb loj loj luaj li tej niag chav tsev na, uas sawv txij taub hau ntawd xwb. Kuv nyob rau sab pem toj lub pob zeb pem kawg, ces kuv nyob zoj xwb, lub hnub liab pliv tim npoo ntuj uas yuav luag poob ntawd ntag, cas txawm tuaj ib nthwv cua txias zias pem nrov xuav tuaj mus dhau plaws lawm. Me nplooj lwg poob rhib rhuaj, cov cua ntawd chwv ntxiag kuv ib ce, ua rau kuv ib ce sawv pob zom zaws, plaub hau sawv tsees, nthwv cua ntawd tuaj mus dhau plaws lawm. Rov loo tuaj ib nthwv, ua rau tej me nroj tsuag qis qis, txij dua txij taub hau, laim zom zaws. Tab sis kuv ntsia txij qab nthab rov saud, tej me ceg xyoob ceg ntoo, tej me nroj tsuag ho nyob tus yees. Thaum no kuv kuj muab tej laus tej kev tham kev qhia coj los ua kev xav. Dhau plaws ntawd rov loo tuaj ib nthwv cua txias zias rov loo tuaj mus thiab, uas laim zom zaws tej nroj tsuag hauv av. Kuv thiaj li ntsia rov rau sab pem, mas muaj plaub lub pob zeb, kuv nyob lub sab pem no na, uas nyob rau sab uas twm hais tias sab kuv nyob ntawd mas siab zog, tab sis ntawm kuv nyob ntawd rov nrad sab hauv dej pem, tiam sis nws kuj tsis yog ntxhab ntxhab, nws yeej tiaj tus yees tsawv. Tus dej los pem los rau kuv ib sab ntawd ntws rau nrad lawm. Ntawm kuv lub xub ntiag ntawd rov sab nrad, nws sawv ib lub loj loj luaj ib chav tsev thiab, tab sis lub tiaj tiaj tsis siab thiab siab zog lub npoo av xwb. Kuv maj mam ntsia raws cov cua uas tuaj pem qhov me nyuam qhov zawj ntawd pem tuaj, thiaj li ntsia rau sab tim uas lub ncauj deg los ntawd rov los nram hav yuav luag txog rau kuv qhov tiaj tiaj ntawd, uas lub pob zeb nruab nrab ntawd, lub thib ob ntawm kuv nyob ntawd rau nrad uas puab sab hauv dej, ib lub tiaj tiaj luaj ib chav tsev rau nrad. Muaj ib tsob hmab dauv saud los roos nyos rau ntawm lub pob zeb ntawd, lub plawv pob zeb. Tab sis rev hmab ntawd kuj tsis ntau, ib nyuag rev nroj nplooj hmab uas phaum hais tias roos nyem nyos uas yuav roos roos tau li ib tug neeg lawm nws yeej tsis tshua pom lawm no los mas. Ntsia ntsia ua cas nthwv cua ntawd tuaj kiag ib me nthwv qis qis tuaj mus, ib re nroj uas hmab ntawd uas xyuv hmab ntawd txav zog rau nrad. Kuv saib na has cas zaum tib pob txaij zees li kaj nplooj tsawb tiag. Thiaj ntsia xav tias ub yog niag puam xwb rau qhov tias yeej deb tsawv na, deb ntawm kuv mus pa mam li ntawm uas rau xya daj thiab na. Ces lub ntuj twb, uas lub caij ntawd ces lub hnub twb ho poob nthav lawm, uas kab tias qaib nce cooj nyov lawm, hauv hav zoov twb yuav luag pib tsaus thiab na. Kuv thiaj rov qab ua zoo ntsia zoo zoo, thaum ntawd kuv xav tias yog niag puam xwb kav liam tsis tua, ntshe ib niag puam loj xwb tsw tsw ntxhiab tsis tua, ntshe ib ntsis npua teb puas los noj txiv no. Ua cas ntsiag zog lawm, rov loo tuaj ib nthwv cua tej nroj tsuag laim zom zaws, re nroj ntawd rov qab txav zog li ib mev rau nram hav lawm. Kuv thiaj li ua zoo ntsia na has tib tug tsov zaum caws vos ua dev nte taws ntsia ntsoov tuaj rau kuv. Ho nws tus ko tw ces ntswj lub ntsis tw tod ntswj co li tus uas tw nab uas yus muab ntaus tuag es tshuav tus tw ntawd pheej ntswj ntswj na. Ho nws ob sab kaum ncauj ntawd ces kuv ntsia ntsoov nws txaij ob kab daj rhuv tav toj zas, ho kuag daj kuag dub tus tsov ntawd. Ho nws yaim nplaig nplawv npliv nplawv npliv uas nws ob sab pwg pus na. Nws zaum ntsia kuv tab sis nws khoov mus yaim tsuag tsuag sab tod li uas ntsis plaub. Yaim nplaig ntsia ntsoov kuv nws khoov ntshis rov mus sab tod uas nws sab pwg pus tod nws yaim tsuag tsuag li sab tod. Kuv tsis paub tab sis mam tham no lawv hais tias thaum tsov ua li no ces tsov twb yuav dhia tuaj no na. Lawv cov paub na lawv tias yog tsov ntxuav tsov ob tug kaus no na, lawv hais tsov twb yuav dhia tuaj no na. Tab sis pom kiag li no xwb ces kuv thiaj li tsa hlo rab 15 teg rau no. Ces thaum uas kuv tsa hlo rab 15 teg rau, nyuam qhuav uas yoog zog ncaj zog xwb, tus tsov tib plhaw ntawd rau lub pob zeb nruab nrab uas ncaj ntawm kuv nrad, tib plhaw ntawd rau lub thib plaub puag sab tod. Yog tus tsov txhob dhia mus nrad ces tus tsov ib plhaw nrad tuaj rau ntawd, ib plhaw nrad tuaj rau pem kuv ces yeej txog xwb. Tab sis tsov ho tib plhaw tod rau lub pob zeb nruab nrab uas yeej ze zog kuv lawm ntawm lub paus ntoo txiv ntawd mas tib plhaw ntawd rau tom lub pob zeb siab siab sab laug tod nce hlo rau saud. Lub pob zeb ntawd mas siab li ib pawg nplej loj kob lam ntshua. Ces tus tsov nce hlo nyob saud, ces ua ntsais tsia ua lem hlo lub taub hau ua qhov ncauj liab ploog tuaj rau kuv na. Ces niag ko tw ces tuag yoog ho niag ntsis tw ces ntswj loj ntswj lees. Ces kuv thiaj li rau ntua sab niag uas nruab tso sab laug ntawd tib phom rau kom tshwm pem hauv paus caj dab no, yog rab 15 teg thiab. Ces tib phom rau ces tus tsov quaj nrov mlaug no, tsov tib plhaw ntawd siab siab uas nws dhia tshoom ntuj rau saud, li uas ib dag tawm rau saud nws rov qab poob rov poog rau nram lub pob zeb. Ces thaum nws poob ntawd mas nws nta kiag lub pob zeb ntawd tib plhaw thaub qab ntawd los mus xam maj dhau plaws lub pob zeb nruab nrab loj loj luaj ib chav tsev ntawd, mus dhau plaws rau lub nws zaum tom ntej tod, nrov kag rau tom ib tsob xyoob puj tswm kub hnyiab vau dua hauv koog niag qhov zeb lawm. Ces muaj ib co niag hav nkaj qus uas tawg paj xiav xiav ntawd txij taub hau, ces tsuab cov niag nroj ntawd mas ua nws ua saum zog rau hauv. Kuv yog ib tug niag neeg siab yeej tawv tsawv thiab, thaum ntawd kuv sa lam lub pob zeb nws rau nrad, mus xauj kiag nram qhov uas tua ntawd zeeg plaub nroo ntws rau nrad. Kuv thiaj li los xyuas kiag rau tom uas tus ntawd poob na has tib tsuag liab ploog rau tod cov dej liab na. Ces thaum ntawd lub ntuj twb tsaus zuag kiag ntawm qhov muag uas tsaus ntais los ti lawm. Ces kuv cia li rov qab los twj ywm rau pem qhov chaw nyob. Tab sis niam no muab xav lawm mam li ntshai thiab. Thaum kuv nce saum lub pob zeb hla lawv nws qab mus xauj nws qhov chaw poob ntawd, raws li uas tag kis kuv mus soj ntsuas na, nws twb nkag tod los rau lub qab zeb ntawd los rau tom qhov chaw uas kuv tua nws ntawd nws mam tawm uas ze ze ntawm lub pob zeb uas nruab nrab kuv nyob ntawd dua nrad lawm na. Ces thaum uas tua tas li ntawd, es kuv mus xauj nws nkag rau cov qhov pob zeb ntawd. Kuv rov qab los ces kuv nce mus pw saum ntoo zov seb puas muaj npua teb los. Ces hmo ntawd ho tsis muaj dab tsi los li, tsis hnov npua teb los, tab sis los ib kob nag loj loj, ces kuv kauv ntaub pw rau puag saum ntoo xwb. Kaj ntug kuv mam nqes los, kuv mus xyuas nram qhov chaw uas poob ntawd, muab pas dig sab qab nplooj hauv ces cov dej liab tseem liab ploog. Kuv thiaj li taug kiag los no has nws nkag los rau lub qab zeb ntawd, los rau tom uas kuv qhov qab chaw nyob zog ntawd ces nws mam tawm lub pob zeb nws dua tod lawm. Hauv lub qab zeb ntawd ces muaj ib nyuag yav khaub xyoob uas vau sab pem no mus nkag rau ib qho niag pob zeb ntawd txij dua, ces nws cia li ib kaj niag uas yog kaj niag ntshav tuag los yog kaj niag phom tshiam dai viav vias txij ntawm uas yav niag xyoob txij dua ntawd xwb, liab ploog li ib dos rau ntawd. Ces nws tawm rau sab qab zeb nrad lawm ces nag muab ntaus tas, ces tsis pom qab taug. Qhov no muab piav hais tias yeej yog ib qho muaj tseeb na. Ho ho yuav tham ib qho rau nej tsuas ntxiv hais tias nyob rau lub ntuj qub qab uas dhau los lawm tej niam tej txiv, yog peb cov dab laug niam dab laug txiv ntawd na, uas kuv niam cov nus, lawv piav, cov dab laug thiab kuv txiv lawv piav tham rau peb cov ua me tub me nyuam hais tias nyob rau thaum ub los nyob rau sab pob tsuas Moos Vaij pem, muaj ib daim, lawv nyob rau ib lub zos ntawd ces muaj ib daim teb yeeb nyob rau ntawm ib lub me nyuam qab pob tsuas me me. Dab laug mus ua daim teb ntawd, muaj ib tsob txiv txoob sawv rau pem luag teb, tsiaj noj noj nyem nyem li mab nyem pheej muaj plhaub xwb. Tsaus ntuj dab laug mus zaum zov kuj tsis muaj mab tuaj. Hmo tom qab rov qab mus zaum zov los tsis muaj dab tsi tuaj. Xav hais tias ntshe yog liab, sawv ntxov mus zov kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces nyob rau hnub ntawd lub hnub twb tig hlo puag tid uas ntxoov ntxoo los luas lawm. Dab laug thiaj li hais tias, ab, lam mus zov thaum yuav tsaus ntuj no seb ntshe yog liab los yog puas tsau ya los noj rau thaum uas lub ntuj tsaus zuag ntawd los yog ua li cas. Dab laug thiaj li nqa ib rab 15 teg tawm ntawm luag teb ntawd mus rau pem, tab sis lub pob tsuas ntawd mas ntawm luag teb tu nrho ua pob tsuas los rau hauv no, ho sab pob tsuas sab nraud ces nws ho ntxhab zog rau sab nraud tuaj, ua ib nyuag ces ib nyuag sawv ib nyuag caj pob tsuas li ntawd. Ces dab laug thiaj li mus ntawm luag teb ntawd dua pem ces ntxeev rau sab tod nce tuaj rau saum tsob txiv uas nyob nram teb nram no ntsia ntsoov. Mus txog dab laug mus zaum zoj rau ib sab hauv paus txiv ntawd pem toj muaj ib lub hauv paus ntoo loj, tab sis qhov ntawd yeej yog ib koog hav zoov thiab na. Ces nws txawm tuaj kiag cov cua raws li qhov hais ntawd. Dab laug ntsia, cua kuj tsis tuaj qis hauv. Dab laug ntsia, cua kuj tsis tuaj siab saud, tab sis cas cov cua tuaj txij qab nthab rau cov ceg ntoo xwb, pheej tuaj ib nthwv txias zias plaub hau sawv vog, tuaj ib nthwv txias zias plaub hau sawv vog. Vim yog tej niam tej txiv nram ub yeej tham tham rau dab laug lawv lawm, ces dab laug thiaj li tig mus ntsia puag tom cov cua uas tuaj tom tw tsua sab tod tuaj, thiaj li ntsia twj ywm tod seb yog dab tsi yuav los ua cas txawv ua luaj, ho yuav ua rau yus ib ce uas xob tag uas ntshai tsawv ntshai tsawv li. Thiaj ntsia ntsia tod na has cas nkhaws nkham nkhaws nkham tib tug tes taw ntev ntev, es tib plhaws rau qhov taug tsuag tsuag ceg ntoo, tib plhaws rau qhov taug tsuag tsuag ceg ntoo los lawm, tab sis kuj tsis pom co npaum cas thiab na. Ces los txog ntua ze ze dab laug ntawd lawm, tab sis tsis pom dab laug. Ces nws taug kiag ib tug ceg ntoo los, ntawm tus ceg ntoo ntawd nrug mus rau tom tsob txiv pa mam li uas plaub tsib dag. Ces nws cia li tib plhaws ntawm tus ceg ntoo ntawd nrov plhom no rau tom tsob txiv txoob. Ces tab tom ho muaj ib tug ceg ntoo tuaj sab pem tuaj tiag kiag rau ntawm uas ces txiv txoob. Nws mus zaum ntua de txiv noj tsuag tsuag poob rib rhuaj rib rhuaj. Dab laug ntsia zoj, niag liab ntag lauj no, tus loj kawg nkaus li na. Tej saib na cas lub hauv siab ho muaj ntsis liab ne. Dab laug rau ntua rab 15 teg rau, rab 15 teg no mas tseem tshiab heev os. tib phom rau log siab, ces nrov vwg ntawd rau hauv qab tsua lawm, uas rov rau nram luag teb. Ua cas sab uas tw tsua tom qhov nws los tod ces nrov twb cuag li uas ib kob cua daj tod los ua vij voog cuag vau ib tug ntoo tod los. Thooj txhij thaum dab laug rab phom txhais nplhuav tus ntawd poob thav ua yam daws hauv ces tus tod los ua yam daws los mus txais tus ntawd ua ke nraim rau hauv lawm, cuag li uas ob peb tug tob loj no vau tas huv. Ces thaum poob ti hauv li dawb cuag pob zeb ntog ntsiag to. Ces dab laug ntshai heev, ces dab laug kuj cia li thaub qab twj ywm ntawd rov rau sab pem sab nraud ntsig rov rau puag tid, ces kaum teb maj mam lug rov qab los pw twj ywm nram tsev teb. Hmo ntawd ib hmos ntsiag to lub ntuj yuav kaj, ces dab laug thiaj ua ib tug npau suav hais tias muaj ob niam tub los, ces tus poj niam ntawd ntxhov hauv tsawv thiaj los hais rau dab laug hais tias, Leej yawm dab, ua cas peb ib txwm nyob rau lub teb chaws no nrhiav noj nrhiav haus twb tsis kub npaum li cas, ua cas hnub no lub ntuj kub kub, lub teb ntaiv ntaiv, es xob nthe ib rhe raug peb txiv, peb txiv cia li poob rau pem pob tsuas pem ces peb txiv cia li tsaug zog pem lawm. Mas kub heev ntshe tshuav wb ob niam tub xwb, wb yuav nyob tsis tau. Ces wb lam los tham qhia rau koj paub xwb, ntshe wb ob niam tub, kuv thiab kuv tus me ntxhais wb yuav tsiv mus lawm puag tim lub roob dub dub uas lub laj zoov dub tid, mas dhau lub pob tsuas vaj ntawd rau puag tom ub lawm no. Yus kuj tsis paub tias xyov qhov cheeb tsam nws zoo li cas, tej laus piav xwb na. Ces lub tsam thawj ntawd dab laug npau suav li no, nws hais li no rau dab laug tas ces nws tig hlo, dab laug tsim dheev los no, yuav luag kaj ntug, me kab quaj zawm zaws. Ces ib pliag kaj ntug lawm, ces dab laug thiaj li cia li los tsev lawm, mam los tham rau lawv tom tsev no. Ces twb tau ib hmos ntawd hnub tom qab lawv mam tuaj mus xyuas no, poob ib tug niag pem, yog cov niag uas tes taw ntev nyob saum hav zoov na. Ces peb niam peb txiv lawv thiab cov dab laug lawv thiaj muab sib faib ib leeg ib qho los ua tshuaj. Ces thaum uas txij li thaum uas dab laug mus pom qhov kev tshwm sim zoo li no tas es muab tus ntawd txov tas li ntawd ces cheeb tsam ntawd ces sawv daws kuj nyob nyab xeeb kuj tsis tshua hnov lub suab sab uas nrov li yav tas los lawm. Cov uas tshuaj qhua ntawd tej niam tej txiv khaws ib leeg ib qho ua tshuaj, peb twb tseem tau pom qhov tawv thiab cov plaub thiab. Tab sis xyoo 80 ntawd peb tsiv qaum teb sab Laum Phob Npas ntawd los rau sab nram no lawm, ces tej tshuaj no poob tag lawm na. Es tsuas yog muab piav li no pub rau nej tej me tub me nyuam ua kev paub thiab ua kev kawm qee yam qee qhov phwaj tiv thaiv yus tus kheej. Tej thaum ho muaj chaw mus rau tej hav zoov hav tsuag, nyob li lub ntuj niam no ces riam phom sawv daws yeej tsis muaj lawm. Phwaj rau tej thaum nej ho, tej laus ho txib qee tus ho yuav mus nrhiav tshuaj lauj, rau puag pem tej laj roob lauj, es kom sawv daws ho muaj kev ceev faj thiab ceev xeev rau yus tus kheej xwb. Es kuv tsuas yog los tham li no pub rau nej mloog thiab qhia nej li no xwb. Es tom ntej no es kuv mam li ho tham dua lwm qhov pub rau nej mloog lwm zaus mus.